Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga masih tetap diberi kesehatan, kekuatan, dan semangat dalam belajar. Pada pertemuan sebelumnya, kita telah belajar tentang perkembangan peradaban dan ilmu pengetahuan masa Daulah Abbasiyah, meliputi tokoh-tokoh di bidang ilmu pengetahuan umum seperti Al-Kindi, Al-Farabi, Ibnu Sina, Ibnu Maskawai, Al-Ghazali, Ibnu Bajjah, dan lain sebagainya, serta pusat-pusat peradaban Islam meliputi Baghdad, Samara, Kark, Hasimiyah, Samarkand, dan Mesir. Pada pertemuan hari ini, kita akan melanjutkan pembahasan tentang tokoh-tokoh ilmu pengetahuan agama masa Daulah Abbasiyah serta keruntuhan Daulah Abbasiyah, di mana tokoh-tokoh ilmu pengetahuan agama masa Daulah Abbasiyah ini terbagi menjadi 3 bidang, yang pertama bidang ilmu hadis, bidang ilmu tafsir, serta bidang ilmu fikih. Kita mulai dari tokoh di bidang ilmu hadis. Yang pertama terdapat Imam Bukhari. Beliau menyusun suatu kitab terbesar yang diberi nama Sahih Bukhari dan menjadi rujukan pertama dalam hadis. Yang kedua terdapat Imam Muslim. Beliau bersama Imam Bukhari diberi gelar Syaikhoni atau dua syekh. Beliau juga menyusun kitab hadis yang diberi nama Sahih Muslim dan menjadi rujukan kedua setelah Sahih Bukhari. Ketiga terdapat Imam Abu Daud. Beliau juga menyusun suatu kitab yang diberi nama Sunan Abu Daud. Dan kemudian para ulama sepakat mengelompokkannya ke dalam kutubus sittah. Yang keempat terdapat Imam At-Tirmidzi. Beliau juga menyusun suatu kitab yang diberi nama Sunan At-Tirmidzi. Beliau pernah berguru kepada Imam Bukhari. Yang kelima ada An-Nasai. Beliau juga menyusun suatu kitab hadis yang kemudian dikenal dengan Sunan An-Nasai. Selain itu juga beliau menyusun suatu kitab yang dikenal dengan As-Sunan Al-Mujtaba yang memuat 5.761 hadis dan termasuk dalam kutubus sittah. Terakhir terdapat Ibnu Majah. Beliau juga menyusun suatu kitab hadis yang bernama Sunan Ibnu Majah. Selanjutnya tokoh ilmu pengetahuan agama pada bidang ilmu tafsir. Yang pertama ada Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari. At-Tabari lahir di Baghdad, Irak. Beliau memiliki karya terbesar di bidang tafsir, yakni sebuah kitab yang dikenal dengan Tafsir At-Tabari. Dalam kitab tafsir tersebut, beliau menegaskan bahwa tafsir yang baik adalah yang menghargai pendapat para sahabat dan tabi'in. Yang kedua ada Fakhruddin Ar-Razi. Beliau lahir di Rai, Iran pada tahun 1149 Masehi. Beliau telah menorehkan hasil karya sekitar 100 karya tulis dalam berbagai ilmu pengetahuan. Salah satu karya beliau di bidang ilmu tafsir yaitu Mafatih Al-Ghaib yang berisi tentang tafsir surat Al-Fatihah dan Al-Baqarah. Terakhir ada Az-Zamakhsyari. Beliau lahir di Khawarizmi tahun 1075 Masehi. Di antara karya beliau yaitu Al-Kasyat, An-Naqa'iq At-Tanzil wa Uyun Al-Aqwil yang diselesaikan pada tahun 1134 Masehi. Selanjutnya di bidang ilmu fikih, yang pertama terdapat Imam Hanafi. Dalam menetapkan suatu hukum, beliau berdasarkan kepada Al-Quran, Sunnah, fatwa sahabat, qiyas, istihsan, ijma' dan urf. Beliau menyusun suatu kitab yang diberi nama dengan Al-Faraid yang membahas masalah waris. Yang kedua Imam Malik. Dalam menetapkan suatu hukum, beliau berdasarkan Al-Quran, Sunnah, amal ahli Madinah, qiyas, dan maslahah mursalah. Beliau juga menyusun suatu kitab yakni Al-Muwatta yang memuat hadis berkaitan dengan bidang fikih. Ketiga ada Imam Syafi'i. Dalam menetapkan suatu hukum selain Al-Quran dan hadis, beliau juga berdasar pada qiyas dan istidlal atau penalaran. Beliau menyusun suatu kitab, salah satunya Al-Um, tentang kitab fikih yang menyeluruh. Terakhir ada Imam Hambali atau Imam Ahmad bin Hambal.
Dalam menetapkan suatu hukum, beliau berdasar pada Al-Quran, hadis, fatwa sahabat, dan qiyas. Beliau menyusun salah satu kitab yang diberi nama Al-Musnad yang menghimpun 40.000 hadis yang disusun berdasarkan tertib nama sahabat yang meriwayatkan.